Nyan adak bèk trép that duek lam WC. Ladôm na nyang meurukok lam WC. Na nyoe hana lom kah? Nyoe na ureueng-ureueng kareh meurukok lam WC. Trép tatamong WC teungoh meurukok nyan. Ha, hanjeuet na. Dan nyoe rukok nyan pih harôh tahindari nyan. Karena rukok nyan toe ngon apui jih. Biasa ureueng nyang toe-toe ngon ata nyan jih calon ata nyan. Bèk that geupeutheun ata nyan, ha? Nyang toe ngon apui ka ureueng meurukok. Na laén nyang toe ngon apui? Hana, ureueng magun jiôh sibacut, ha? Nyang toe that ureueng meurukok. Nyang keuh nyang ditakutkan, nyang keuh nyan sesuatu nyang toe ngon sesuatu, nyang keuh nyan ngon sesuatu ju. Hati-hati. Nyang ka meurukok, nyan jeuet beuh. Bahaya. Karena droen ka sering that toe ngon apui tiep uroe. Jadi nyan doa nyan, doa. Nyoe lôn nyoe ukeue, nyoe ukeue. Nyang keuh nyan maté-maté ya teuh. Naudzubillah. Ha? Ha. Maka hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet nyoe. Rukok nyan bahaya that. Ha, le that. Padahai ka tuléh di rokok membunuhmu, tapi dum na carông di nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, badum kah? Babu adabi dukhulil khala. Fa idza qasadta baital ma'i liqada'il hajati, faqaddim fid dukhuli rijlakal yusra wa fil khuruji rijlakal yumna. Wa la tastashib syai'an alaihi ismallahi ta'ala wa rasulihi, wa la tadkhulu hasirar ra'si wa la hafil qadamaini, wa qul inda dukhuli bismillahi a'udzu billahi minar rijsi, minar rijsi wan najsi, najisal khabis al mukhbis asy-syaitan ar-rajim. Wa indal khuruji ghufranaka alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza ma yu'dzini wa abqa fi ma yanfa'uni wa yanbaghi an ta'uddan nabala qabla qada'il hajat, wa alla yastanji bil ma'i fi mawdi'i qada'il hajat, wa an tastabri'a minal bauli bit tanahnuh wan natri thalathan, wa imraril yadil yusra ala asfalil qadib, wa in kunta fi sahra fab'un an uyunin nadirin. Bermula ini itu suatu bab pada menyatakan adab-adab tamong dalam WC. Adab tamong untuk qada hajat. Nah, likot kali tabeuet bahwa putra adab geutanyoe di saat jaga teungeut. Jaga teungeut lé pertama ingat keu Allah ilée. Ingat keu Allah tu jih baca doa. Nah, alhamdulillahilladzi ahyana, ha, ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nyoe inoe panyang lom doa. Tapi nyang hanjeuet nyang panyang, nyang paneuk mantong, nyang panyang pih hanjeuet, nyang paneuk pih hana. Ha. Apabila gata rencana akan WC, akan Baitul Ma, nah ni. Baital Ma'i, akan rumoh ie, karena geukheun WC nyan hana gét bahasa Arab, maka geukinayah bacut dah. Kheun teuk rumoh ie. Ha. Bahasa, ada bahasa nyoe ka hana gét cit. Maka jih geukheun inoe ka halôh lom, pat lé kamar mandi. Ha, pat kamar mandi, pat kamar mandi. Jadi, ya, pat teumpat tôh ék, hana gét bahasa, kotor. Jadi ada bahasa nyan pih harôh jaga até meunurot teumpat, ha. Mam ya ureueng hana muphom pat kamar mandi, kiban kamar mandi nyan. Pih na kamar mandi. Jadi peuhalôh lom bahasa. Untuk rencana mengqada hajat, maka dahulukan pada masuk akan gaki kiri, nyan lé. Andai hana ék nyan. Gaki wie lagèe tamong, kana pahala. Ha? Bèk grob ju keudeh meukarat-karat. Ha. Na iphôn kaki kiri. Dan waktu keluar, dahulukan akan kaki yang kanan. Watèe tatamong bak, karena jih bak teumpat nyang hana gét, yaitu watèe tatamong ngon gaki wie, watèe tateubiet ngon gaki unoe. Jadi bak teumpat laén mandum geuyue meuunon-unon. Geucinta lé Rasulullah daripada meuunon-unon. Watèe tasôk bajèe, nyan tasôk sapai blah uneun ilèe, mangat na pahala. Ya, nyan baru tasôk blah wie, tasôk ija krông, tapasoe ki uneun ilèe. Dudoe baru tasôk blah wie, taseugot ôk, taseugot blah uneun ilèe. Kemudian baru taseugot blah wie. Indah that nyan. Kehidupan nyang geuatô lé Rasulullah indah, indah that. Mandum geurak-geurik tanyoe jeuet keu pahala. Padum boh keu pahala? Bak sôk bajèe mantong, ha. Ha, bak tasôk bajèe mantong, tasôk ija krông blah uneun, kemudian tasôk blah wie, kemudian lé geutanyoe watèe taseugot ôk, seugot blah uneun, kemudian seugot blah wie. Bak boh minyeuk ôk, boh blah uneun ilèe, kemudian baru boh blah wie. Ha, padum boh ka ibadat. Nyang gohlom tabaca doa lé, Allahumma hassin khalqi wa Allahumma ahsin khalqi wa khuluqi, atau kama ahsanta khuluqi, Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Ha. Ini nyang laén, watèe tasuet bajèe, beda tasuet. Meunyoe tasuet, tasuet blah wie ilèe. Meunyoe sôk nyang uneun ilèe, meunyoe suet blah wie, blah wie ilèe. Lheueh tasuet blah wie, nyan baru tasuet blah uneun. Tasuet bajèe dalam meunan cit, tasuet blah wie ilèe, nyan tasuet blah uneun. Kemudian ija krông meunan cit, tasuet blah wie aki ilèe, kemudian baru tasuet blah uneun. Ha. Jadi nyang keu lagèe nyan, lagèe nyan sabe-sabe dalam kehidupan tanyoe dipenuhi dengan amalan-amalan. Padahai nyoe teungoh taduek keudroe teupat lam kama, teungoh tapakèk bajèe, tapi teungoh nyan keuh dalam keadaan ibadat. Jadi ibadat nyoe hana meusti di masjid sabe. Ya. Nyang meunan cara jih. Kemudian, wala tastashib, dan jangan engkau sertai akan sesuatu yang di atasnya sesuatu itu ada nama Allah dan ada nama Rasulullah. Han geubi peutamong lam WC nama-nama Allah nyoe. Ha. Bèk treuk ka deungoe lagu, deungoe ayat Quran lam WC. Ha. Nanti meunyoe na HP nyang na meutuléh bismillah nyan, payah tôp. Bèk ya baca surat undangan inan lam WC, karena bak undangan nyan kadang na tuléh bismillah. Atau guru pariksa soal ujian aneuk miet, hana meurumpok pariksa idéh, sira duek-duek lam WC ju. Ha, hanjeuet na, kadang-kadang na tuléh bismillah. Na surat undangan, na bismillah. Ka jeuet tapeugah undangan leubeh gèt bèk na bismillah nyan. Sabab tu ujong-ujong jih ditiek lam broh lé ureueng laén. Nah, dum geutanyoe ka ngeutren inan bak bismillah nyan. Di rumoh hana soe tuléh meusidroe. Bak surat undangan ka meutuléh bismillah. Bak meu-eu. Padahai ka hana jeuet keu buet. Jadi hana geubi ata nyan. Jadi ingat, ateueh nama tatamong teumpat nyang hana gèt, yaitu tatamong blah wie, meunyoe tateubiet blah uneun, meunyoe teumpat gèt, tanyoe tatamong rumoh nyan. Beuangkah uneun lé. Bèk meuka meugrak aju. Dong ilèe beuet langkah blah uneun lé baru tamong. Ha. Ha? Cit teubiet meunan cit. Nyang teubiet teumpat-teumpat gèt. Wala tadkhul hasirar ra'si, dan jangan engkau masuk akan WC hal keadaan yang terbuka kepala. Tatamong WC nunggu bèk teuhah ulèe, sôk kupiah. Ha. Jadi jih beda. Jadi tôp ulèe supaya pakon? Supaya mangat tanyoe bèk jeuet keu ureueng wéh beuh. Tanyoe meunyoe tatamong WC teungoh taqadha hajat, teungoh taqadha hajat, baik hajat ubeut ataupun hajat rayeuk, ulèe teuhah, nyan tanyoe jeuet keu ureueng wéh beuh. Karena bak ubon-ubon geutanyoe nyan keuh imeu'en syaitan untuk dipeuwéh beuh manusia. Nah, ka jih han geubi tamong lam WC nyan na. Sabab WC nyan tika teumpat syaitan. Ma ureueng meunyoe beureukat WC jiôh keudeh ngon rumoh nyan. Bèk meulawok-lawok ngon syaitan. Inoe lam kama nyoe WC. Inoe lam kama, maka jih na syaitan inoe lam kama, lam kama syaitan. Nyang beureukat kan jiôh geumita teumpat untuk geupeugöt WC. Inoe lam kama. Ka keuh kamoe eu nyan, tanyoe teungku nyang seumeubeuet pih lagèe nyan cit, kiban peugah. Hana peue nyan, amai ureueng laén lom. Jadi bèk teuhah deungon hana teututup. Oh, ka hana sapeue na ka tuwoe, ka keuh meumada ngon jaroe. Peuduek jaroe jih watèe. Dalam na karena mangat aman daripada menyakiti jin. Ha, bèk sampai lé geutanyoe, peue kheun, disandrong lé jin ataupun ka disandrong inoe putra. Ha, beukaru lé syaitan lah. Wala hafil qadamaini, dan bèk dalam keadaan tidak ada sandal. Ya. Teuhah dua keunoe. Hana tapakai silop, Teungku. Beuna silop lam WC. Tujuan jih untuk pelihara daripada najis, najis. Sunat na. Peuduek silop lam WC, sôk silop, sunat. Masjid-masjid na, ya? Hah? Masjid-masjid na bukan top sandal. Nyang keu nyan. Bak Teungku Imum masjid hana geubeuet gita nyoe lé. Ka keuh mungkin untuk, sebenarnya jih nyang beutôi, stop sandal nyan beutôi. Bèk sampai kotoran nyang na di luwa tamé u dalam, tamah kuto teumpat seumbahyang, tamah kuto teumpat udhu. Nyang beutôi, sandal ureueng laén stop na disediakan sandal wudhu. Nyan nyang beutôi, ya. Nyang teukeudi ureueng droen jeuet keu imum chik ukeue. Nyang ka na inoe bèk neuprotes-protes. Dan woe gampông kadang hana. Neusaran jeuet. Nyoe nyang paih keu imum mangat na pahala tanyoe mandum. Peuduek silop inan lam WC saboh-saboh. Tapi WC masjid. Ni peurah kan sandal masjid. Khusus keu sandal masjid. Ha, nyan nyang tasaran nyan teukeudi geuamalkan lé Teungku Imum cukup jai pahala. Sidroe ureueng tamong WC kon pahala keu ureueng nyan. Ilée pahala keu Teungku Imum masjid. Hana ilée keu tukang peugah. Nyoe meunyoe na soe deungoe nyoe, na soe amai kan le that pahala. Maka jih beuet nyoe le that pahala. Ha. Jadi nyang beutôi lagèe nyan, sandal-sandal tanyoe mè dari luwa bèk, sabab inoe tanyoe kon taék meuto mandum. Lam ék leumo toh lé tagidho. Lam kotoran toh pih, maka jih beutôi masjid, stop sandal. Stop sandal, sandal tanyoe, tapi dalam WC nyan geusediakan sandal nyang laén, nyang sunat lagèe nyan. Ha. Nyan nyang paih. Jadi di meulasah meunan, WC meulasah. Lam dayah na persiapan, persiapan hana? Nyan payah aju sunnah na. Peuduek ju sandal. Icok lé, bèk cok-cok pih. Hai tamita. Hai dah bloe laén tu. Oh, silap droe na peutamong. Oh, jeuet cit. Nyan na peutamong silap droe jeuet. Tamong silap droe. Pi nyang keu meuanoe lôn kalon. Mè peutamong silap droe maséng-maséng kuto. Manyang hana peue nyang mantong gohlom nyan. Nyoe teuh nyoe singoh han jeuet lé nyan. Persiapkan silop laén inan. Ha, ureueng-ureueng nyang hana silop, jeuet geucok ju. Na pahala. Amalkan ju, nyoe lheueh beuet amalkan ju. Ha. Di rumoh maséng-maséng meunan sinan, nyang na WC, beuna ju silop, sipasang inan. Apalagi inoe sikai mukat sandal masjid dituléh, sandal wudu. Dia tak pahala. Sampaikan, ya, negeri tawoe gampông na imum-imum masjid peugah, ya. Peugah sunat le that pahala. Memang tapike ubeut that nyan. Pi pahala watèe geujok singoh bibiré. Padahai putra alah-alah siap, apa dah. Nyan ka pike, ureueng ka meunan adoe. Nyan ka pike lé imum masjid, keu silop tinggai keu. Ka ata ubeut nyan pih hana tathèe, ata ubeut nyang tapeubuet nyan hana teuingat teukeuna pahala. Nyang keunan nyang nilai tinggi bak Allah. Meunyo ata rayeuk-rayeuk nyan, nyan tadong imum tapi siat ta kayue ié gob. Bahkan meunyo hana geusedia lé Teungku Imum, jak bloe laju. Nyoe tanyoe nyang ka na péng bacut na, bèk karu-karu keubah péng lé watèe geujok hidayah, maséng-maséng bibi u sapo, kan. Na péng leubeh, bèk karu-karu, bloe ju silop idéh di luwa, sandal uduk, bèk karu-karu, malam peuduek aju inan di WC masjid. Sigoe ipakèk, sigoe pahala iwoe geutanyoe. Na 10 boh WC, padum boh pahala, tabloe silop 150 ribèe kan. Pi pahala na noe peugah sampai uroe akhirat. Ha? That jai keusalahan teudum, ka ibantu lé silop masjid singoh uroe akhirat. Jadi meunan cara jih. Phon tapeugah lé. Ha, kadang biasa kan, nyoe tamusyawarah ata nyan kan han selesai-selesai kan. Ai, peuka ladôm ureueng berpendapat, alah keupeue tapike keu silop nyan, nyan. Kèk péng ho laén mantong. Ka keuh phon tapeugah lé bak imum-imum masjid, imum-imum meunasah, kira-kira hana geuramaikan, bèk karu-karu tanyoe, bèk kheun-kheun bak ureueng laén. Nyoe ladôm nyoe lôn tapeugah, paleng tapeugah lé luwa, paleng jeuet keubuet masjid. Nyang beutôi-beutôi tapeugah, bèk, nyan bèk urusan tanyoe. Hanjeuet nyan ka meutamah Malaysia. Nyang beutôi lagèe nyan cara dakwah tanyoe, lagèe nyan cara. Ha? Phon tapeugah ilèe, tasampaikan. Ya, meunyoe na ramaikan, tujuan tasampaikan keu lagèe nyan, bèk tanyoe tok na pahala. Mangat na pahala, teungku imum, teungku imum masjid. Meunyoe hana ramai that, bèk beungèh-beungèh. Bèk karu-karu, na péng saboh silop, bloe ju lé saboh silop. Tho keue bloe saboh treuk. Tho keue lom bloe saboh treuk. Ya, tata nyan, nyan tugaih tanyoe. Tugaih tanyoe teungku. Taamalkan mangat na pahala. Bèk karu-karu, pi bèk peugah-peugah bak gob. Pane na jeuet keubuet nyan, alah na lôn bloe. Ya, hana pahala lé. Bèk karu-karu, bèk mi teupeue pi. Kheun-kheun lé ureueng hana tune. Troh silop nyan. Hom kadang soe-soe lé kirém. Nah, ata halôh kirém kadang. Ata nyang, ata lam ujeuen meuklam sang troh. Nah, nyoe peugah-peugah apa jih bèk teupeue tanyoe. Dan katakan olehmu di ketika masuk, "Bismillahi a'udzubillahi minar rijsin najisil khabisil mukhbisi syaitanir rajim." Nyoe nyang ka na mideh ban, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Ka keuh nyang ka lheueh hafai jih, jih mantong. Mam nyang peureulèe panyang nyang keu lagèe nyoe. Ha. Bismillahi a'udzubillahi minar rijsin najisil khabisil mukhbisi syaitanir rajim. Dan di ketika teubiet, nyoe di tamong blah uneun kheun nyan, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Ya Allah, neupeulindong lôn daripada jén agam, jén inong. Jén agam, jén inong sapat lam WC. Ha? Ha, maka jih geuyue meulindong. Brat that di daya-daya. Maka jih ladôm that tré-tré lam WC nyan. Kai peukaru jén dalam. Ha, nyan di ketika teubiet, watèe tateubiet tabaca, "Alhamdulillahi azhaba anni," meunyoe ideh, "azhaba annil adza wa afani." Meunyoe inoe panyang lom, "Ma yu'dhini wa abqa fima yanfa'uni." Peue arti nyang tabaca nyoe? Pujoe bagi Allah nyang ka geupeugadôh daripada geutanyoe barang nyang meunyakiti. Nyan meunyoe hana teubiet-teubiet, iék meusiuroe mantong ka hana seulamat lé. Hana seulamat lé nyan. Adak paih that peue laén pih. Maka jih nyan barang nyang meunyakiti. Maka ureueng geukheun sakét, ka hana geukheun mangat. Maka sakét iék, sakét ék. Maka memang sakét nyan. Ya, sakét pajan watèe hana teubiet. Maka jih geukheun sakét, ka hana geukheun mangat ék, mangat iék. Uma, ho neujak, neujak bak mangat ék lé, neujak bak mangat iék. Uma sakét iék, hana geukheun uma mangat iék. Jadi nyang nyan, jadi ék ngon iék nyan sakét geukheun. Maka karenanya menyakiti, maka alhamdulillah. Peunyakét ka geuteubiet lé Allah. Geutanyoe teuingat teuh keu Allah sabe watèe puléh peunyakét peue laén, puléh corona. Nyang puléh nyan hana tom teuingat meusidroe. Hana tom pujoe keu Allah. Ha? Ha. Nyang hana item teubiet nyan hadas geutanyoe, baik hadas ubeut ataupun hadas rayeuk, nyan bahaya ju. Ha. Hana trép umu teuh. Nyoe alhamdulillah. Dan sepatutlah bahwa dipersiap ia akan batèe nabal. Nyoe jameun lagèe nyan untuk qadha hajat karena istinja kan. Ya, karena untuk istinja ka keuh peusikat nabal, itu batèe nyang tincu lhèe macam. Ya, sigohlom qadha hajat. Nyoe jameun sabab hana ie. Maka batèe ho nyang geujak na lam keh nyang lhèe neuk. Pat nyang tiba-tiba meuhadas geuh, ka keuh ngon aneuk batèe, batèe nyan persiapan. Ha. Dan sunat lom bahwa, dan lom bahwa bèk diistinja ia dengan ie pada teumpat qadha hajat. Ya. Pat lé geutanyoe tatunaikan qadha hajat, nyan meunyoe lam lampôh-lampôh kosong, bèk inan darah ipa ateueh-ateueh. Keucuali lagèe WC hana masalah, bèk treuk geutanyoe tatoh ék lam WC, teuarah luwa bèk. Ha, maka di dalam geukait, "Illam yakun mu'addan lidzalika." Karena pakon han geubi bak teumpat tatoh iék nyan tasiram, karena ipo ateueh dan treuk. Tetapi meunyoe memang WC nyang ka geupersiapkan, sikai tamong dalam kah? Nyan hana peue-peue. Dan bahwa diistibra ia daripada kencing dengan geurhem dan cupet hal keadaan tiga kali, dan dengan peulalu tangan kiri di ateueh asfal qadhib, ha, di ateueh yang paling rendah daripada kemaluan. Jadi, tanyoe ureueng agam lom. Tanyoe ureueng agam di saat sama dengan di saat lé geutanyoe tameubeuh hadas, hadas kecil, geusunatkan tu geurhem mangat habéh teubiet ié. Sabab bahaya that na. Sabab Rasulullah watée geujak bak saboh uroe, geulewati saboh kuburan nyang teungoh geuazeueb lé Allah Taala. Teungoh geuazeueb lé Allah. Geuteupeue lé Rasulullah bahwa na ureueng nyang lam kubu nyan teungoh geuazeueb lé Allah. Akhirnya Rasulullah neupeurintahkan bak sahabat geuyue cok cabeueng kurma, kemudian geugleueng lé Rasulullah. Neukheun lé Nabi, "Mudah-mudahan cabeueng kurma nyoe bisa mengurangi beban azeueb nyang na ureueng dalam kubu sehingga tho." Dari inan keuh peundapat ulama tanyoe bahwa han geubi cabot-cabot naleueng ataupun bak kayée nyang na bak kuburan. Maka inoe geutanom lawah nyan tujuan jih. Karena pakon? Bina bak kayée, bak kayée nyan juga dibi rahmat, dimeudoa keu ureueng nyang na lam kubu nyan sejarah Rasulullah. Jadi geugleueng kurma. Geucok kurma, kurma nyang mantong udeb. Geugleueng neukheun lé Nabi, mudah-mudahan ureueng nyoe dengan kurma nyoe akan mengurangi azeueb gobnyan seulama hana tho lom, hingga batas jih tho. Ternyata pakon geuazeueb ureueng nyang lam kubu nyan? Watée lheueh geubeuh hadas ubeuet hana geugeurhem, maka mantong tinggai ié bacut. Watée geuseumbayang, ka geuseumbayang dalam keuadaan bernajis. Nah, maka jih nyan. Jadi geusunatkan untuk beurhem. Jadi geusunatkan tanah noh, geusunatkan natri, geuyue jurut-jurut bacut. Jadi geuyue jurut sampai bék na lé sisa-sisa ié nyang na mantong lam nyan. Sabab jih hana habéh mandum. Sabab peue kheun hana teupeue pih nan nyan. Pumpa nyang na di dalam nyan hana habéh mandum dipeujih jih. Apalagi nyang geutanyoe nyang kayém that taduek. Hana bergerak badan, kayém that taduek. Jadi sama dengan le nyang tinggai, maka meunyoe han habéh deungon tajurut, han habéh deungon tageurhem, geuyue jak-jak padum boh langkah. Ha? Maka nideh neupeugah lam kitab, teumasok geuyue péh-péh aleue, biasa teubiet jih. Geuyue péh-péh aleue. Jih, sunat. Lhèe goe lam sunat. Geurhem lhèe goe. Lhèe goe. Nyan hana habéh gageuh. Nyang pike lé ureueng hana beuet, pike putra teungku ka nyan. Lam WC. Lam WC. Ijaweueb lé sidroe treuk ureueng nyan, sang geulet jén dah. Kon na. Nyan buet sunat. Apa? Dan jika adalah kamu itu dalam padang, kon teumpat nyang nyan, maka jauhkan kamu daripada uyunin nazirin, daripada pandangan ureueng manusia. Jadi, bèk tatoh ié teungku lam kawan ureueng. Ha. Jadi, geuyue hindari daripada manusia. Maka, meunyo jameun watèe hana WC, ya toh u krueng. U krueng jameun, hana WC u krueng jameun. Tapi payah malam. Ureueng meunyo sakét uroe, payah preh keu watèe malam. Na jameun lôn jak bak ngon nyan. Hana WC rumoh, ka sakét, beuh hana, hanjeuet jak uroe nyoe hana pat tatoh nyoe, sabab toh u krueng. Payah preh keu malam. Paloe payah preh keu malam. Dan malam pih ka keuh mandum nan sentée saboh-saboh sapo kan. Sentée saboh-saboh sapo. Peugah lé ngon, "Kiban cara tatoh nyang ka barô ureueng dum?" Hana peue peugah, "Tom ka." Kiban cara tatoh ka? Hai gob pih tom ka, dia pih tom ka. Oke. Jadi, geuyue hindari daripada pandangan manusia. Ha, si, ya. Tapi alhamdulillah, droe teuka maju karena sanjong. Nyang jameun that hék ureueng awai. Pih ék sigi badan. Hana meuingat pih WC that jiôh ngon rumoh. Payah geutubie u luwa. Alian ladôm teugeujak beuh hadai rayeuk keudeh bak krueng. Na daerah-daerah silampôh teupi ni na. Lampung Keurungkong. Ha, keunan. Desya Pila. Desya Pila. Hék Pila. Ha. Tapi na bisa si udép. Bèk tapike hana si udép. Udép nyoe teugatur lé Allah. Ni tapike ya, meunyoe keujadian bak tanyoe uroe nyoe saboh-saboh meuninggai dah. Nyoe lagèe keujadian ureueng jameun. Wastatir bi syai'in in wajadtah, dan tutupi olehmu dengan sesuatu jika engkau perdapat akannya sesuatu. Tatôp bacut nunggu. Bèk dikalon. Wala taksyif aurataka qabla intiha. Dan jangan engkau buka akan aurat engkau sebelum sampai kepada tempat duduk. Nyoe nyang hana damai deh orang. Itu biasa akan ija krong nyan tasuet ideh ateueh kasô phon ka. Baru tamong lam WC. Nyang beutôi hana nyan jih. Troh u dalam. Ha, troh u dalam, baru tabuka pakaian. Troh bak teumpat duek lom. Kon lam kama manoe tok pih. Troh bak teumpat duek. Wala tastaqbil syamsa, jangan engkau menghadap matahari. Meunyoe uroe nyoe mata uroe blah timu deh, oh. Oh, blah barat, eh. Meunyoe mata uroe blah timu. Dan jangan menghadap bulan, jangan membelakangi kiblat, dan jangan menghadap kiblat, dan jangan membelakangi kiblat. Nyan mandum-mandum meunyoe taqadha hajat bak teumpat nyang kosong. Pi meunyoe WC tapeugah rumoh na upu nyan. Karena ka tatôp. Ha? WC rumoh jeuet menghadap kiblat hana upu. Mai leubeh gèt bèk ti. Tunong barôh meunyoe mungkin. Mai inoe kadang ka lheueh deusen rumoh hana mungkin lé. Ha, tunong barôh nyang leubeh gèt. Ka keuh inoe ka hana mungkin lé, ladôm teutap timu barat. Jadi, pantat geutanyoe menghadap keudeh u mata uroe, ha, zakar geutanyoe menghadap keudeh u kiblat nyan dia. Wala tajlis fi muhaddasin nas, mutahaddisin nas. Dan jangan engkau duduk pada tempat bicara-bicara manusia. Bèk tato, yue jambo jaga. Yue pos kamling inoe. Yue jambo jaga, yue pos kamling. Icarot lé ureueng nyan. Teumpat meusapat manusia bèk. Wala tabul fil ma'ir rakid, dan jangan engkau kencing dalam air yang tidak mengalir. Ha, dalam paya nyan jih nyoe ka tatu'oh ié ju. Ha? Hana ilée ié tu. Na lueng-lueng nyang tudang-tudang ka keuinan ju hanjeuet. Dosa. Ha. Teumpat maksiat. Macam dia. Bèk si. Karena main batèe malam tu, uroe ka iduek ureueng. Hai, memang meunyoe untuk lét keumaksiatan, nyan sama dengan beurangkapeue cara ka ata nyang hana geubolehkan, ka geubolehkan. Tapi bèk sampai bak pos jaga nyang imaén batèe lé aneuk muda, imaén malam tu, uroe geuduek ureueng. Hai, bèk. Wa tahta syajaratil musmirah, dan hana geubi lom, yaitu kencing dan berak di bawah pohon yang berbuah. Hana geubi nyan. Pulang lagèe jameun-jameun kan geujak piléh boh kayèe watèe suboh. Jadi hana bela ngon ata geutanyoe na. Pike pai that nampak ka kuneng boh amplam tu. Ka geupuwoe ju. Ha. Jadi nyang geubi nyan, nyan gèt that geujaga lam agama, bèk meudarat ureueng laén. Watèe geumat ka leumiet, boh plah. Kabroe, jadi mai kabroe bacut ta. Jadi han geubi, jadi han geubi, han geubi troh tingkat lagèe nyan. Yue jaga ata nyan. Walau bak kayèe mubah keudéh, bak kayèe lampôh umum, bak kayèe masjid, geubi idin kan, walau ata mubah, han geubi siat ata nyan. Wala fil hujri, bèk lam umpung-umpung sidom, bèk bak teumpat-teumpat gob istirahat. Han geubi teungku nyan. Lam lubang-lubang han geubi, nyan. Keu lagèe haba nyan, ureueng-ureueng nyang toe-toe geubinéh pasi biasa mita ju umpung keurungkong. Ha. Jadi pike jih putra ka prang peue. Rhot bom watèe saboh-saboh. Kiban? Ha, hanjeuet na. Nyang inti jih bèk menyakiti. Jadi bèk menyakiti. Nyan makhluk Allah saban cit. Bèk sira duek-duek ka geudoe lé sidom saboh inan. Hanjeuet nyan ta'zib dosa. Nah. Jadi meunyoe peureulèe droen tinggi martabat makhluk Allah nyang laén hanjeuet po-po. Bèk po ka menyakiti tanyoe, nyan mantong tahindari kiban cara bèk menyakiti tanyoe. Bèk asai kana sidom picet laju inan, cok plè laju ie. Usahakan hanjeuet. Ha, bahkan saboh sidom nyang teungoh nom ngon ie nyan geuyue peuseulamat. Kadang-kadang ngon nyan tanyoe bisa seulamat teungoh uroe akhirat. Bèk manyang-manyang, sidroe ureueng peuzina neukalon. Sidroe ureueng inong nyang cukôp brôk akai nyang jimeuzina, nyang ka jatah neuraka Jahannam keu jih. Karena perbuatan maksiat, dosa besar ia lakukan. Pi bak saboh uroe, namon grah jak jieb ie. Ha. Man jameun-jameun meudeh na tima man. Jadi lheueh crông ie ngon patu, kalon na asèe teungoh grah hai han jitreun lam mon. Ka keuh geucrông treun ngon patu geujok ie nyang geucrông nyan keu asèe. Ngon gara-gara nyan tamong syeuruga. Keu jih han jeuet anggap enteng nyan. Nyan asèe nyang gohlom sidom. Nyang asèe nyang najis. Na sidroe ureueng, yaitu habasathu hirrah. Na sidroe ureueng tamong neuraka, ureueng ahli ibadat, ureueng taat gobnyan. Tapi ngon gara-gara saboh mie tamong neuraka. Pakon na mie geuikat eumpeuen hana geubi, maté keudroe inan mie nyan. Padahai nyan cukôp le ibadat sabe-sabe, tapi ngon gara-gara nyan tamong neuraka. Maka hati-hati that deungon makhluk Allah nyang laén. Bèk. Ulôn tanyong, ureueng inong nyan kadang-kadang nyan ka beungèh keu mie ipajoh eungkôt geuplè ju ie seu-uem. Iplueng hai dang-dang lé. Nyan bahaya hanjeuet. Bèk tata'zib, bèk tailaya makhluk Allah. Ji nyang mita makanan geutanyoe teuh. Neu tanyoe meuteuk teungoh-teungoh tamita raseuki plè ie seu-uem lé ureueng. Kiban cara? Ha? Teungoh tamita raseuki ka iplè ie seu-uem. Teungoh tamita raseuki ka ikoh phat teuh. Lagèe leumo ka tatak ilé. Jadi han geubi nyan. Jadi bèk la'an binatang nyang rayeuk, meunyo ubeuet pih saboh sidom nyan bèk picet lé sidom. Sira-sira duek ka picet boh sidom. Kon piléh boh sidom, jak picet sidom. Bèk. Jamok meunan cit. Ka ikab teuh. Imam Ghazali neukalon. Imam Ghazali sidroe ulama nyang saleh, na hafai hadis ratusan ribu. 100 ribèe boh hadis na hafai. Alian karang kitab nyang cukôp jai sampai kitab Ihya Ulumuddin, kitab nyang tanyong. Ulama nyang sangat saleh. Ahli dalam segala bidang ilmu gobnyan. Ha? Ilmu dalam segala bidang ilmu na geukarang kitab lé Imam Al-Ghazali. Fikih na geukarang Bibi Raya, Al-Basit, Al-Wasit. Ha? Dalam bidang tasawuf pih Ihya Ulumuddin. Ha? Kemudian kitab Bidayatul Hidayah, cukup le karangan Imam Al-Ghazali, Al-Mantiq, Mi'yarul Mizan. Kemudian karang lom Al-Mustasfa, ya, dalam bidang usul fiqh. Jadi sehingga watèe meuninggai gobnyan, na ureueng meulumpoe geutanyong, "Wahai Imam Ghazali, ngon peue droen tamong syeuruga? Ngon peue droen geupeutamong syeuruga lé Allah? Peue deungon ibadat droen uroe-uroe malam, deungon wirid droen uroe-uroe malam, deungon gara-gara neukarang kitab, deungon gara-gara ibadah?" "Kon mandum," geukheun. "Nyang na lôn, Bak saboh malam teungoh lôn teumuléh, troh lah saboh lalat. Troh lalat, idong bak daweuet pena lôn kareuna grah. Kareuna daweuet pena mandum jijieb lé lalat. Jadi watée saat idong nyan, ka keuh lôn peutheun bék meugrak-grak pena. Kareuna meunyoe meugrak-grak takot ipo lalat treuk han troe lom. Yoi. Jadi geupeutheun habéh-habésan sampai troe lalat dipo. Rupanya ridha Allah di sinan keu lôn. Nyang keuh ngon gara-gara nyan tamong syurga. Nyan Imam Al-Ghazali. Ya, makanya hanjeuet. Apabila na ie lé tanyoe taneuk plè, meunyoe na sidom, pisahkan lé sidom nyang kiban cara. Ubé-bé mungkin, ubé-bé mungkin. Bék sira-sira duek kapoh ju jamoe, ikab tanyoe tan tapeubuet. Bék, meunyoe mungkin paroh, paroh mantong. Ya. Meunan cara jih, peue tapoh jamoe lé, hai tapoh, tinggai ka na laén lom. Tantang dia tapoh dia habéh. Ha? Nyang poh-poh keu beungéh mantong. Peue poh dia? Enteuk nyang ka neupoh nyan hana ikab lé nyan, hana troh laén lé. Nyang troh laén lom keu bahai ikai jih mantong hana troh laén lé. Na peue man neuparoh mantong ka sakét that neuparoh mantong. Bék ka thup lé poh, thup lé, thup lé sagoe jih. Hubu poh, hubu poh. Peue tujuan poh? Beungéh, anjeuk nyan. Ha? Nyang ka neupoh-poh jamoe tadi peue tujuan nyoe? Mangat habéh bék ikab lé. Troh laén saduek sigah. Saduek, ha? Meuseu tinggai poh-poh ikeue 10 boh. Teuka tapoh saboh. Mantong tinggai kureueng peue troh laén lom. Ha? Troh laén lom kan? Maka bah meunan keudéh. Meunyoe hana tapoh pih ata saksi laén hana ijak sigah. Meunan keudéh. Bék poh. Ambo man. Troh keunan tajaga. Makhluk Allah nyan troh keunan tajaga. Jadi teungoh mita rezeki, neuingat ju droeneuh teungoh neuék u. Bék ipoh tupée watée. Ha? Ka icoh lé tupée watée. Kiban neubayangkan. Teungoh taék u ka icoh tupée. Tanyoe teungoh tamita rezeki, teungoh tajak u blang. Teungoh tajak u blang tanyoe nyan. Ka ipot lé leumo. Kiban peudeh. Ka icacah-cacah lé leumo. Meunan cit na makhluk Allah nyang halôh-halôh nyan. Ji teungoh jak mita rezeki bék. Ha. Bahkan geuyue jaga sampai nyang hana udeb. Kon nyang hana udeb, makhluk udeb tapi kon hewan. Bak kayée. Bék ban na sikin bak jaroe, tak aju peue nyang na bak jalan. Di lampôh. Jeuet tatak nyang ka meuganggu mantong nyang hana peureulée. Bék hana peue-peue ka that thuk ju. Ka mangat ju, watée na sikin ka mangat ju cang ju bacut. Hana geubi nyan, ji teungoh mudeb cit lagée geutanyoe. Ampôn lah. Bék hana-hana peureulée buet. Nyang peureulée nyoe. Pakon geuh plueng keunan lah. Han geubi meunoe toh-iek lam lubang-lubang. Jadi bék ban na sidroe nyoe mungken galak di nan ta-eu ji plueng-plueng. Ha, han geubi ya. Yue jaga teuh. Ha? Meuhai boh. Tak-tak. Hai tak-tak di meuboh jeuet. Nyang bék tak nyang sia-sia. Hai ureuëng ka yakin meunan. Hai le bom plam nyang ka meuboh dum hana geutak. Hana geutak-tak. Maka keu lagée nyan meunurot adat. Hana peue-peue nyang sabab nyan kon untuk sia-sia. Ha? Geubeusa, geubeusa dua. Ha? Man? Jeuet peue? Oh, tadoe teuh. Na keureungkong di dalam ka maté. Tadoe tanyoe hana peue. Hana milai lé. Tapi payah pasti ilée boh maté ngon hana. Bentuk nang. Nang ngon yub nyan. Ha? Oh. Maté jamoe. Jeuet. Asai milai nyoe jeuet gaya bak meunoe. Cuman kan tahindari yang sebanyak-banyaknya. Bék sampai hana buet ka poh lé jamoe nyan. Nyang milai nyoe jeuet hana peue. Ha. Ha? Jeuet jauh laén. Tatheun bak dia hana peue, bak menyakiti. Jadi nyang dasar jih han jeuet, tapi karena menyakiti jih maka jeuet. Putra rhah na lôn neupeugah, bèk sampai tatheun ngon apui. Nyan ta'zib kheun na. Bèk sampai tatheun ngon apui, ngon reket lom nyoe keunan. Bèk. Ha. Hai mi hana cara laén, pi kiban hana cara laén. Hai inoe teuta eu jih teungoh ipo, punggong ka meuapui. Nyan teukeudi dayoe kian na, li peuduek suwa inan bak punggong teumeuniteuk treuk yue plueng treuk. Kiban perasaan tu. Jadi meunan cit, bèk. Bèk ta'zib nyan. Nyoe ka tacok ju reket apui nyan ka trap triet, trap triet, trap triet, biji ladôm, biji punggong ka meuapui jih mantong i, ipo. Ya kah? Tapi, ya. Bèk lah azab lagèe nyan, ta'zib nyan. Biasa meunyoe ureueng seuring geuilanya binatang watèe udép geuh sigohlom maté gobnyan jawai. Peugah haba sikrek sapeue. Bahaya that. Nyang keujeuet hati-hati. Oh, na mie kai pajoh eungkôt talét mantong. Ma dah taplè su bukan saban cit. Kai pajoh cit. So, man taplè nyan karena untuk peugadôh beungèh tu mantong. Ya kan? Nyang keu nyan hana gèt beungèh. Kampung ah. Ha, bèk. Bèk. Ureueng nyoe likot kampung. Ha, bèk. Nyoe, kiban. Hana deuh. Bang sama WC, di dalam WC keluar. Doa tamong WC ya. Meunyoe doa meunoe, Allahumma inni, hana peue. Watèe talangkah aki phôn. Ha? Watèe talangkah aki phôn. Mantong i luwa. Mantong i luwa. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Baru talangkah aki. Watèe tateubiet, watèe ka troh luwa. Alhamdulillah, na nama Allah meunoe? Na. Ha, meunan mantong. Sabab na nama Allah lagèe luwa. Tapi na doa jih lom. Doa watèe lheueh rhah ék ié. Allahumma tahhir qalbi, Allahumma tahhir qalbi wa hassin farji minal fawahish. Nyan lheueh ta istinja, meunyoe mantong lam WC ka keu latih. Ha? HP nyang na aplikasi Quran, eh? Tapeulon mantong. HP jeuet peutamong hana peue, cuma bèk udép HP mantong. Bèk deuh nyan, eh? Bèk deuh Al-Quran. Sabab, andreuk ukeue na lhèe, ukeue lhèe bak teumpat laén. Bak teumpat laén na peugah, teukeudi sama dengan ka roh meupeutamong nyan, kiban cara geuyue tôb. Meunyoe incin geuyue taleuem lam babah. Geuyue taleuem lam babah. Maka jih aplikasi Quran nyang na lam HP, kai musu dering itu ka, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Dering di telepon lé ureueng. Ka geupeulon juga peugah. Jadi aplikasi HP nyan hana peue karena selama hana tapudép. Nyan ban jaga-jaga binatang meunan. Ya, nyoe tapeugah huköm untuk nyang maslahah. Ka hanjeuet, nyang menyakiti meunan. Bèk ta'zib lah, bèk ta'zib. Na kaméng kai pajoh ata tanyoe bacut nyan bèk takob, fafai. Nyan peureulèe sie laju. Enteuk bayeue habéh, tagok bak. Han geubi nyang teuk. Wahzar, dan hindari olehmu akan bumi yang keras. Nyoe mandum-mandum geuceuritakan ata jameun, nah. Karena hana teumpat khusus untuk jak WC. Karena meunyoe, dan hindari olehmu lah akan teumpat nyang ipot angén, ya. Bèk lheueh tatoh iék, lheueh tabeuh hadas ubit lé nyoe, ipo watèe deuh. Ya, jadi meunajih ija-ija. Karena untuk geupeulihara daripada percikan najis. Karena kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh umat Keubanyakan ureuëng geuazeueb lam kubur minhu, nyang pana. Keubanyakan ureuëng nyang keunong azeueb lam kubu minhu, gara-gara ureuëng nyan yaitu keunong peucikat iek ataupun ék. Ha. Dan meutigon olehmu pada duduk engkau di ateueh gaki kiri. Dan jangan engkau kencing hal keadaan, ha, nampak nyoe, han geubi nyoe. Han geubi toh iek sira dong. Kecuali memang karena darurah, habéh meunyoe taduek geutanyoe. Ha. Kiban cara duek, dalam peudong gaki uneun, ci praktek jipeugah, sidroe. Ci duek. Ureuëng inong praktek keudroe di likot. Ha. Gaki uneun peudong, dah gaki uneun. Kah. Bèk nyan habéh beulot na. Ha. Ha. Peudong gaki uneun di ateueh bumoe dan tarafa, dan dirafa ia akan ketinggalannya, dengan bahwa dipeuduek ia akan kanan di ateueh bumoe, dan diangkat ia akan ketinggalannya. Hah? Na sampai? Na apa na? Oh, inoe na. Ipeuduek ia akan asabe di ateueh bumoe, dan irafa ia akan keutinggalan. Berarti beumeucingklot noh. Ci duek beugöt. Ci, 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 ci kalon asabe. Kon nyan, nyang blah uneun, blah uneun. Blah uneun, asabe blah uneun. Hana beutôi lah, hana beutôi, hana beutôi, hana beutôi. Ha. Nyang blah. Cingklot, ha. Oh, tahék pada dua. Ata buet phala si hék ni, ma hana buang. Rubah dah. Meunyo ateueh kloset hase. Meunyo kloset duduek hase taduek nyan. Punggeng nuyu. Ha? Nyan, ka beutôi nyan. Asabe blah uneun bi. Ha, ka beutôi. Peudong asabe blah uneun di ateueh bumoe, nyang laén beu ateueh. Ya. Hana gadoh. Oh, hana peue nyang kiban nyang mungken nyoe. Hanya teupaksa ureuëng nyan na. Takot meupunggeng leubeh bahaya lom. Meunyoe tanyoe nyang ka mudarat hana peue nyan. Kiban nyang mungken nyoe nyang mungken tapeubuet. Nyoe hana mungken dua boh lagée nyan na. Ci sigoe trok di dalam. Dengan bahwa dipeuduek ia akan asabe uneun, nyoe na asabe na. Di ateueh bumoe, asabe peuduek di ateueh bumoe. Dan dirafa ia akan keutinggalan asabe. Ka beutôi nyang ci asabe, ha. Nyoe, nyoe. Nyoe lagée nyan na. Oh, na ukeue lom, ka abéh cara. Leubeh mudah bagi teubiet ata nyang kotoran daripada rahah anggota kibdi wal qalbi. Karena até geutanyoe kan blah jihat kiri, maka geuyue peudong ngon ata nyang uneun. Maka insan kajurrah goh. Manusia nyoe dalam pruet nyan lagée guci. Apabila peunoh nyan, apabila tapeucondrong bacut nyan, lagée ié, lagée guci, watée tapeucondrong bacut mudah teubiet nyan. Wa idza kabbat mu'tadilan. Nah, pada teubiet kali itu sukar. Ah, meunyo santeun, nah. Kabba, kubba. Apabila tapeusanteun mu'tadil, itu biet jih payah. Kabba peue dah. Galeng kamu hilang tu. Adapun ureuëng nyang dam maka geupeutigön di ateueh dua gaki. Hakimi hana peugah ko. Ipai luwa Hakimi. Ka lheueh na i luwa. Dan tigön olehmu pada duek gata di ateueh gaki wie. Ya. Gaki wie tameutigön, gaki unun tapeudong. Hah? Nyoe. Nyoe teutap lagèe biasa. Ka meudua meucingklot, eh? Bat jak meunan, nah. Aki wie beumeutigön. Nyang hana tacingklot hana meutigön. Nyang hana tameucingklot hana meutigön. Peue arti meutigön? Peutheun wie bacut na. Untuk peutheun. Beutôi untuk peutheun. Hana agak sagai ko sang, sang meunoe siang pai ko. Hah? Nyang keu bertumpu harôh meunoe jih, meunyoe meunoe ni bertumpu mau. Nyan lagèe nyoe nyang meutigön nyoe. Nyan lagèe nyoe hana meutigön nyoe. Hana ka tapeudong dah lagèe nyoe. Nyan nyang meutigön nyoe. No. Berarti baru meutigön jih nyoe pha nyoe beumeunoe. Hah? Iban? Oh. Mazhab tiga. Di dalam kan i'tamid fi julusika. Peutheun olehmu pada duduek gata di ateueh gaki wie. Duek gata di ateueh gaki wie. Tapi nyang, ha, payah tiga na. Meunyoe duek jam nyan hana meutigön na nyoe. Na oke lom. Pat. Adapun ureuëng nyang dong, maka diiktimadkan di ateueh dua gaki beserta pada bol dan gaid. Nyan masalah ureuëng nyang keuncing berdiri. Nyan yue tamat ibarat geuyue peutheun. Geuyue peutheun ngon dua gaki. Geuyue peutheun di ateueh dua gaki. Ka lagèe nyan nyoe. Wala tabul qaiman illa an darurah. Nampak khina, kiban cara duek khi? Hah? Kiban cara? Kaif? Hah? Kiban cara? Praktek. Praktek nyan. Wala tabul wala tataghawwat. Dan tidak, jangan engkau kencing hal keadaan berdiri kecuali daripada darurat. Wajma' fil istinja. Dan peusapat olehmu pada istinja di antara memakai batu dan memakai air. Apabila engkau rencana akan simpan di atas salah satu, maka air lebih afdal. Maka lazim di atas engkau bahwa engkau pakai akan lhèe aneuk antheue batèe nyang suci, nyang bisa diresap, diserap ia bagi in najis. Mensyifah, dilap, diserap, ini bahasa ini. Nyang disampôh ia dengannya akan mahal najwi, mahal najis. Najwi na makna dia khar'i, berak. Dengan sekira-kira hana intikallah najis daripada tempatnya. Sedemikian disampôh ia akan qadib pada lhèe boh teumpat daripada hajar. Jadi, fa in lam yahsulil inqa, maka apabila tidak bersih dengan lhèe aneuk antheue batèe, maka sempurnakan meunan limong atau tujoh. Nyan bak surah tanyoe, yaitu ta istinja ngon antheue batèe hingga bahwa bersih ia dengan ganjil. Maka bermula ganjil itu hukum jih sunat. Jadi barangkapeue buet tanyoe tapeubuet beuganjil. Allah satu. Allah witrun, yuhibbul witra. Jadi, lhèe-lhèe lumpuh tapeubuet, buet beuganjil. Nyoe ureueng peugöt rumoh jameun trok bak aneuk rion, beuganjil. Bermula peugleh itu wajib dan bèk istinja ia kecuali dengan jaroe wie, nyang sunat lom nunggu. Watèe taistinja pakai jaroe wie. Dan kheun di ketika selesai, "Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish." Ya Allah, neupeubeureusi até lôn daripada munafék dan neujaga keumaluan lôn daripada perbuatan-perbuatan nyang keuji. Nyan di istinja nyang baca. Meunyoe mantong lam WC baca dua, "Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish." Baca dua WC. Kira ke surah hati WC. Ha? Latih baca lam até. Wadluk yadaka ba'da tamamil istinja bil ardi au bihaid. Gosok-gosok olehmu akan tangan kamu watèe lheueh sempurna istinja dengan tanah. Nyan jinoe kana sabon kah? Nyan jameun bak tanoh nyan jeuet keu sabon jameun. Ai pakah jeuet keu sabon ma, meuntuk peugleh najih bui mantong jeuet ngon tanoh. Atau bak bintéh, bak bintéh saban na abée-abée. Kemudian basuh olehmu akannya. Nyan mandum ada adab tanyoe di saat tamong WC. Dalam sebahagian daripada adabnya pula itu bèk duek, bèk treb that taduek nunggu. Karena itu penyakit bawasir, ambien. Bèk treb that lam WC nyan. Pulang lé santri nyan hana boh-boh watèe nyan. Bèk treb ya manoe sijeuem. Manoe pih hana peue treb that, peue manoe treb that. Nyang na tuboh ie mantong krong krung, krong krung, krong krung tuboh nyan. Nyan mubazir nyan. Mubazir. Pane na manoe lhèe goe gaji, plèe ie sigoe, ateueh muka, blah uneun sigoe, blah wie sigoe, nyan boh saboh nyoe. Nyoe hana ka mangat ju, brrrr, ju lhèe ka sikhang kulah baru boh sabon. Nyan pih po u luwa, nyan mubazir dosa. Nyan jeuet nyan. Bahkan idéh tameuwudhu mantong, tameuwudhu mantong, leubeh daripada lhèe goe huköm jih meukruh. Ka lheueh tarah lhèe goe, tarah sigoe treuk meukruh. Meunyoe ie nyang umum cit, jeuet keu hareuem. Jeuet keu hareuem huköm jih meunyoe ie umum. Nyan ie pribadi teuh meukruh. Maka meuhan jeuet. Nah, meunyoe ie musabbal ataupun ie wakaf huköm jih hareuem. Nyan dayah desya nyan. Hanjeuet boh-boh ie. Ha? Peue siplè ju manoe lhèe goe, anian boh sabon, anian bilah sabon nyan beugleh. Ma dak sireutoh boh nyan kan saban sika keunong badan mandum, nyang penting beukeunong ie man. Man keu adat tanyoe abéh watèe ya. Nyoe pih atoe singoh hanjeuet manoe leubeh daripada 10 menit. Nyoe tarah ie dalam kulah ya ka hana diboh ie. Leubeh dari lhèe goe. Meukruh. Ada hana mubazir tapi buet geutanyoe nyan kira wih beuet. Makruh. Jadi lagèe nyan, neugalon-galon tanyoe ureueng dayah manoe nyang keu hati. Rasulullah neueun manoe kan saboh siaré ie kan? Saboh mot kan? Saboh sa' kan? Siaré hase keu manoe. Manoe wajéb lom. Hana ada nyang ruju. Ie, u luwa ipo ada bintéh mandum ah. Brum, ilèe sit ka keumangat. Nyang paih geurok dalam aju. Geurok lam kulah mantong tiga. Jadi, watèe habéh, 100 boh nyan dum na habéh watèe nyan teunaga lom. Hana lhèe goe jih, sa, dua, lhèe, kemudian cok sabon boh, alheuh nyan langsung bilas. Nyan i rumoh meunan cit, ka meucé hidayah. Peurunoe nyoe untuk i rumoh dan amalkan hidayah. Bèk mubazir. Bèk mubazir ie. Dubna ka mubazir. Tapakèk nyang na manfaat jeuet, hana peue nyoe, nyang na mubazir, mubazir nyoe, innal mubazirina min ikhwani syaitan. Jadi, dia mana? Ulama awai geumujahadah, geuusahakan nyan bèk geutamong kama manoe keucuali sigoe. Sabab le that habéh watèe. Jadi, kon nyan, jak WC mantong siuroe 303 goe. Le that taseupanjoh. Ka habéh watèe nyan 15 minèt, lhèe goe ka padum ka? 45 minèt. Nyan tabeuet ka tamat saboh kitab. Ha, nyan buta lom, pajoh makanan, lhèe goe nyan. Mam nyang tapajoh sikham-kham pingan, ha? Ha? Padum ka habéh watèe. Tanyoe pelajar. Hanjeuet, tanyoe pelajar harus mujahadah. Belajar mujahadah, berusaha inoe untuk mempergunakan watèe sedapat mungkin. Hanjeuet. Ha. Jadi, manoe tanyoe harus meuatô, lam watèe sekian harus seusian. Ha, nyan tanyoe pajoh makanan lagèe nyan cit. Bèk le that pajoh makanan, le tingon. Saban ada ureueng le that pajoh makanan, putra teuma nyang ka hayeu dah, ka hana cit. Ha. Nyoe na tingon tu. Habéh watèe bak pajoh makanan. 15 minèt. Hah? Artinya kah gohlom lheueh tapajoh makanan, ka ilakèe plueng WC. Nyan dum hai thon lé. Anjir. Makajih imam nyang saleh, ulama-ulama awai, geuusahakan pajoh kurma gai sineuk. Mai deh, bèk sampai lagèe nyan sakét tu. Arti jih, dubna ureueng awai geupajoh kurma sineuk. Padum minèt habéh watèe? 5 minèt na kan? Aneuk geujak WC 3 uroe sigoe. Hai kurma sineuk man. Hah? 3 uroe sigoe han teubiet pih. Man peugah lé ureueng nyan hana seuhat, nyan hana teubiet. Pih jeuet hana seuhat. Hana le tapeutamong peue hana seuhat. Lagèe nyan peugah Nabi. Hah? Bazir, hanjeuet na. Jadi usahakan, usahakan tanyoe pajoh makanan nyang bergizi, nyang gèt, artinya bèk le that pajoh, maka pajoh watèe ka deuk piôh sigohlom troe nyan. Itu kon pajoh watèe ka brat deuk, piôh watèe ka bat troe. Gohlom na ie ka troe. Hanjeuet. Payah peusiap lé keu asi ie troe. Nyoe kon, gohlom na ie ka han sép lé. Tatamah lom ie ka troh rukung. Jadi, troh bak cara pajoh makanan, cara manoe harus jaga. Harus belajar, ya. Ya, mujahadah. Pakon menjaga waktu untuk tapeulé watèe untuk ibadat. Beuet sum, beuet belajar ilmu, capai artinya. Bèk biasa lé, bèk ikot kebiasaan beurokon. Bèk ikot kebiasaan. Bahkan makin dit makanan, makin sehat. Ha. Makajih lagèe ureueng-ureueng Arab nyan, kiban sehat-sehat dan panyang-panyang umu. Hana le-le that abéh ureueng nyang makanan. Ha. Susu kan hana trép that. Mai di ureueng Aceh cukôp le abéh watèe. Breuh lé phôn tagun. Le tagun preh lé, maknanya han sép ngon butok lé, dia payah tamah eungkôt, ka payah magu eungkôt lom. Le abéh watèe dia. Alian? Hah? Alian ka kuah lom, tagun kuah lom, alian plè bu lam kuah lom. Alian lé geutanyoe keunong leumak-leumak lom, ka WC lom, cukôp le abéh wa. Ureueng nyan hana susu ngon kurma kan. Susu ngon kurma. Boh kurma siat ata kayang, hana payah dagun-dagun jih. Pajoh ju boh kurma. Susu sika ata na bak kaméng. Lé geuprah kaméng, geujieb ju susu, pakai kurma. Siat hana le abéh watèe. Meunyoe gobnyan ureueng nyan abéh watèe 15 minèt, tanyoe abéh watèe 2 jeuem. Aksi tagun-tagun. Maka ureueng nyan malém-malém neupeurgunakan watèe. Peue takeumbali bak sab keudeh-keudeh. Peurara kaméng sapo-sapo, asai ka beungoh ka prah kaméng nyoe. Arti jih hai ka lagèe nyoe keuhidupan nyoe, tapi harus tajaga. Nyoe kon tujuan keu macam-macam, tapi untuk keuseuhatan droe teuh. Untuk keuseuhatan, jaga makanan. Ya, jadi bèk bang kana nyan teuntang han rupa pajoh. Mah hana jeuet keu buet si nyan, dak le that maju. Pajoh si keu hana pajoh sapeue, keunong si kaméng sigoe-goe, pajoh si kaméng hana peue. Nah, tapi bèk sampai han ék beudôh. Nyang ék beudôh malam tingon. Meunan cit bak manoe, ie tuboh du malian pulo. Lheueh tuboh ie, tanyoe mubazir, hana pahala, le teubuang-buang harta. Lanjut. Inoe ka belajar. Waktu nyoe harus dijaga. Watèe nyoe al-waktu kas-saif. Waktu nyoe lagèe peudang, waktu nyoe bermanfaat that bagi geutanyoe. Nah, leubeh-leubeh tanyoe santri nyoe harus mujahadah. Belajar mujahadah. Jadi mujahadah nyoe keuh biasakan tanyoe untuk pajoh makanan nyang kon teundeuk biasalah. Pajoh makanan nyang sesuai. Teuka lhèe goe hana sesuai makanan. Nyang kheun ureueng jameun, bu sikai, ie sikai, ngop puih, ngop jantong gadôh akai. Jadi nyang na le geutingon dengan. Nyang ingin droeneuh untuk menjadi ureueng nyang sukses dan leubeh sukses lom singoh. Ha. Nyang ini jaga dari inoe kan, droeneuh akan leubeh sukses. Nyang keu meunan na. Jadi bak manoe kan harus biasa. Bèk sikang gula, ha. Dan le ie u luwa pih, nyan meunyo tasareng, le u luwa ngon keunong bak badan. Man karena ka terbiasa. Tapi asam nyang meudeh hana meurasa. Hana meurasa ka iduek syaitan. Pakon hana meurasa? Plè ie lhèe goe, wie unun, watèe, kemudian boh sabon, teuk plè singoh teuk. Nasib. Lhèe goe. Oh, tanyoe hai theun lam lhèe goe, limong goe. Hah? Nyan adak, bèk trép that duek lam WC. Ladôm na nyang meurukok lam WC. Na, nyoe hana lom kah? Nyoe na ureueng-ureueng kareh meurukok lam WC. Trép tatamong WC teungoh meurukok na. Ha, anjeut na. Dan nyoe rukok nyan pih harus tahindari, ya. Karena rukok nyan toe ngon apui jih. Biasa ureueng nyang toe-toe ngon ata nyan jih calon ata nyan. Bèk that geupeutheun ata nyan, ha? Nyang toe ngon apui ka ureueng meurukok. Na laén nyang toe ngon apui? Hana, ureueng magun jiôh sibacut, ha? Nyang toe that ureueng meurukok. Nyang keuh nyang ditakutkan, nyang keuh nyan sesuatu nyang toe ngon sesuatu, nyang keuh nyan ngon sesuatu ju. Hati-hati. Nyang ka-ka meurukok, nyan jeuet beuh. Bahaya. Karena droen ka sering that toe ngon apui tiep uroe. Jadi nyan doa, ya, doa. Nyoe lôn nyoe ukeue, nyoe ukeue. Nyang keuh nyan maté-maté ya teuh. Naudzubillah. Ha? Ha. Maka hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet nyoe. Rukok nyan bahaya that. Ha, le that. Padahai ka tuléh di rokok membunuhmu, tapi dubna carông di nyoe. Ka tuléh bisa membunuhmu. Bèk toe-toe ngon apui. Ha, nyan tiep-tiep uroe tanyoe. Sijeungkai ngon apui. Hana troh sijeungkai rukok. Bahkan nyoe watèe ka troh bak peuteng ka cut troh, ha. Toe that-that mah. Maka jih ureueng meurukok toe that ngon apui. Hati-hati, ya. Hai lôn, lôn peugah mantong. Droen ka rayeuk-rayeuk, silahkan untuk berpikir sendiri, ya. Hati-hati karena sering that toe ngon apui. Soe nyang toe ngon sesuatu, geutanyoe toe ngon teungku, jeuet keu sajan teungku uroe akhirat. Geutanyoe toe ngon apui, sajan apui uroe akhirat. Ya. Pun masih dipertahankan, masih dipertahankan, terserah. Nah, mantong pertahankan, terserah.